Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Pok, kopi, Pok. Kopi apa, Bang? Kopi kapal selam ada, Pok? Ada dong, Bang. Itu abang yang bibirnya seksi, mau pesen apa, Bang? Saya kopi lambada, Pok, atuh. Jangan pakai gelas ya, Pok. Lah, pakai apa, Bang? Masa pakai mangkok? Jangan didengerin, Pok, bocah stres dia mah. Emang arah dikata resep itu dia. Yelah, takut berkesaing lu, Ing. Makin kata begitu. Ini, Bang, kopi selamnya udah mateng nih. Abang, kopi lambada gak pakai mangkok kan? Oke, siap. Wer. Apa sih, brother? Manggil-manggil kayak bocah monete lu. Bibir kada luar sak, bercanda mulu lu. Gue serius ini. Yelah, Ing, muka kayak lu mah kagak ada serius-seriusnya. Buset, gue korupsi nih bibir lu. Buset, dikira bibir gue dana bansos kali. Ngapa sih emang? Romana serius bener lu. Jadi gini, Wer, gue mau curhat ini sama lu. Yah, adalah Ing. Model kayak lu mah kagak cocok curhat. Emang apa, Wer? Hidup lu kan penuh dengan kebohongan dan perjudian, Ing. Jadi apa yang mau lu curhatin? Gak. Buset, jadi udah nih, gue semur tuh bibir. Buset, dikira jengkol kali bibir gue mau disemur. Lu mau curhat ngapa sih, brother? Jadi begini, Wer, ngapa sih ya gue terlahir seperti ini? Udah hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Udah kayak opening kartun kesukaan gua omongan lu, Ing. Iya, Wer. Coba lu pikir ya. Kerja kagak, utang gue berserakan di mana-mana, judi jalan terus, cewek kagak punya. Sampai sekarang belum laku juga gua. Coba deh itu. Lu kagak boleh instruktur, Ing. Insecure, Wer, insecure. Iya itu inspektur. Lu kudu optimis, Ing. Optimis, Wer, optimis. Gue borgol tuh bibir. Iya itu pengemis. Buset, jadi udah nih, gue cekokin baygon. Iya udah, pokoknya lu mah paham dah. Lu kudu tabah, Ing, terima ini semua. Kalau lu emang hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Yah, gue gagal pakai kaleng kerupuk ini udah bocah. Orang mah support kek teman lagi galau. Jadinya gue curhat bukannya bikin hati tenang, malah nambah emosi ini. Sabar, Ing, sabar. Orang sabar kan pantatnya lebar. Terus gue harus gimana, Wer? Iya mau gimana lagi, Ing? Emang dari sononya udah begitu. Masih untung lu terlahir normal, Ing, tanpa cacat. Coba lu lihat di luar sono, Ing. Yang kagak punya tangan, yang kagak punya kaki. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, maafin Toing ya Allah. Toing keblodosan ya Allah. Nah gimana sekarang? Masih mau instruktur kagak lu? Insecure, Wer, insecure. Gue cocang tuh bibir. Iya itu instruktur. Keamatan ah. Kagak udah, Wer, gue agak insecure lagi. Gue malah bersyukur, Wer, bisa terlahir sempurna tanpa kurang apapun. Nah begitu dong. Lagian ya, Ing, cewek mah sebenarnya kagak menang fisik, Ing. Asal duit lu banyak, ge, di hotel puju banyak. Wah, kakak. Buset, jajan itu namanya. Bibir maki bau. Tapi gue bingung, Wer. Mak gue sama baba gue lagi bikin gue gimana ya? Kok bisa begini gue ya? Itu kalau kagak salah nama prosesnya kangkung, Ing. Lah kok kangkung, Wer? Apa hubungannya, Wer? Kangkung sama kelahiran gue? Adalah, Ing. Kalau kagak ada proses kangkung, lu kagak bakal terbentuk, Ing. Ih, lo apa, Wer? Jangan so tau lo, Wer. Coba jelasin, Wer, apa artinya kangkung yang lo maksud? Kangkung yang gue maksud, malu ngangkang, bapak lu melengkung, Ing. Buset dah, iya juga ya. Kangkung, emak ngangkang, bapak melengkung. Bisa aja lu sikat WC. Ing, gue bilang sekali lagi nih ya. Rezeki bukan buat orang ganteng doang, Ing. Orang jelek kayak kita juga rezekinya ada. Begitu pula jodoh, Ing. Ya ilah, biasa lu ketinggian, Wer. Pakai segala begitu pula. Kagak inget lu, di rumah makan pakai goreng garam. Diem dulu ngapa, gigi offset? Mau gue kasih kuotas kagak lu? Buset, kagak sanggup dah gue sama biasa lu, Wer. Iya dah, iya, gue mau, Wer. Pokoknya rezeki, jodoh, sama maut itu udah kebagian semua, Ing. Bukan buat orang ganteng doang. Jadi jangan takut kehabisan rezeki sama jodoh, Ing. Iya juga ya, baru kepikiran gue, Wer. Ya siapa tahu belum dapat jodoh, udah dapat maut duluan lu, Ing. Modar apa lu, Wer? Buset ya, kagak terasa ya, kopi udah habis 3 gelas. Masih mending gua, Ing. Kalau modar kagak ninggalin utang. Lah lu yang banyak utang, berapa kalau modar duluan? Iya udah, apa kata lu aja, Wer. Perut gue tiba-tiba mules ini, Wer. Pengen birak gua. Gue ke jamban dulu ya bentaran. Tuh, baper dah timbang gua kata begitu doang. Yaudah, jangan lama-lama lu. Lah, bocah, berak batu kali ya, lama banget. Bang, temennya yang gigi hantu kemana? Lagi berak, Pok, katanya. Tapi lon balik-balik juga dari tadi. Dia belum bayar kopi, Bang, 3 sama gorengan 6. Buset, baru sadar gua. Kena tipu dah gua sama Toing. Gua aja nih mah yang bayar ujung-ujungnya. Emang jadi berapa, Pok, semuanya? 100.000 abang. Ya, yaudah dah. Yaudah saya kabur. Bocah, main kabur-kabur aja. Bayar dulu, wey. Wey. Anak muda zaman sekarang, omongannya doang tinggi-tinggi. Bayar kopi aja kagak kuat. Payah dah anak muda. Rugi nih mah.